Salve, mihi nomen est molendinarius, quod est tibi nomen? Interrogationes de nomine, ecce liber. Ecce liber. Quies casus? Liber est nominativi. Quies generis est liber? Liber est verbum masculini. Generis est verbum masculinum. Quies declinationis? Primae, secundae, tertiae, quartae, quintae. Quies declinationis? Secundae. Declina, igitur. Tu declina, igitur. In singulari. Non in plurali, sed in singulari. Nominativo. Hic liber. In singulari, vocativo, o liber. In singulari, genitivo, huius libri. In singulari, dativo, huic libro. In singulari, accusativo, hunc librum. In singulari, ablativo, hoc libro. Da mihi nominativum. Hic liber. Da mihi vocativum. O liber. Da mihi genitivum. Huius libri. Da mihi dativum. Huic libro. Da mihi accusativum. Hunc librum. Da mihi ablativum. Hoc libro. Da mihi accusativum. Hunc librum. Da mihi genitivum. Huius libri. Da mihi nominativum. Hic liber. Da mihi dativum. Huic libro. Da mihi ablativum. Hoc libro. Da mihi vocativum. O liber. Vale.